Talofa, malo le soifua. Pese nei la aumai. E i ai toatele nisi na na valaau mai, faamolemole pe mafai ona ou usuina le pese foi lea sa ou usua muamua i aso na po o le 1985 sa ou usua ai le pese lenei o le teuteu i si ou vaalele. Ae o le fesili mai foi, pe na faafefea ona maua lenei pese o le teuteu si ou vaalele? Muamua, e lua pese o le, o le, o le, na fai ai le pese lenei, o le teuteu si ou vaalele, ia ma le laumei faiaga. E lua pese lea na faa-medley, ma na amata ona ou tautau atua. O le pese lenei o le vii, o le sa lea a le matou nuu i Satupaitea, ma sa faaigoa o le vai, o le vaalele o le sami. O le aumaga lava a le matou nuu o le tipaula, sa aloaina le aloaina le sa o le matou nuu i na ona po. Ma e tolu nuu mavaevae o Satupaitea ma lona itu, o Pitonuu, o Vaega, ma Satofia, ma ua ala ona faaigoa le upu Satupaitea ma lona itu. E ala ona faaigoa faapena e talu ai le tele tele o le matou nuu. Ma ae silasila i le itu i Saute Sasae o Savaii, e i ai Satupaitea, ma o le le ala lena e timu soo ai le matou nuu, e fai o le lalelei o ona mauga lanu lauava, ia ma ona vaitafe manaia, ae faasaga sao lava i le ava i le sami loloto. E tele figota i le matou sami, ma o i Satufia i le matou nuu, E foi, e fai ai la ma, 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 le a foi, pe a, e tetele ai le pao, le palolo i le matou nuu, e numera tasi lava la matou i le mea o le, o le palolo. E i ai la le faalagiga o le matou nuu e faapea mai, Afio mai lau Afioga Asiata o le Vaimalae, o Tupai o le Vaiti ma le Alataua, afio mai Tapaau, Alo o Lilomaiava, o Faanana ma Tuimasefe, ma Tuimaseve, o Samoeleoi, Tavui ma Gasu. Magasu, ma o le, o le nuu lenei, sorry, o lou tama e faapea foi au nei, ma o se mitamitaga ia te au, e a foi, ta te afio atu i, i Savaii i se aso, ona tou o atu lea i le matou nuu, e tatau lava ona outou afifio mai e silasila i le lalelei o le matou nuu i Satupaitea. E alo la e le vaalele o le sami, Le lagi o le pese lenei ma e tomua atu i le kapene, e le kapeteni ae tali mai le auvaa. O le manaia ia o le toatele o le auvaa. Ma sa usuina e le Samoan Serenaders le pese foi lenei, usu foi e le Samoan Serenaders ona usuina lea e au si ou alofa faanana Jerome Grey i le 1895. 1985, ma e lua pese na ou usuina o le menu le vai o le vaalele, lau mei faiaga, ia ma le teuteu na olu na usu faalua. O le pese lona lua, o le lau mei faiaga, o le tala i le fafine ma lana tama sa feausi mai i Savaii. E o e asi lo latou aiga i Tutuila, ma e na o atu i Vaitogi, e te i ane ua le taunuu na asi o latou aiga a ua ua sui ai la ia o le o le ua liu le le fafine i le laumei, ae liua la lana tama i le mo le mea o le malie, le malie lanu lanu mumu. Ma o aso na e lagi loa le pese lenei Ona iloa aʻe lea o le laumei ma le malie lanu mumu, ae e tusi loa i ai lou lima i ai, ia ona lilo foi lea ua ufiti ai e le toe o mai i ina i le nuu lea o Vaitogi. O lea la la usu atua pese e lua. Teuteu si ou vaalele ai moa Vaiteile ai silau mai le ue. Teuteu si ou vaalele ai moa Vaiteile ai silau mai le ue. O le i'a lea o le tuli ua tusia o le i'a faifili a toga fauea o le Iesu e moli i molimoli. Victoria na sueʻina nuu o Peretania mai ia Salamatagi. A o ai se la te tautai, tautai mai o le sueʻina ua te pai le galue, a tatau o alu ma ai le tausua e mupulava. Teu teu, teu teu, teu teu, si o vaalele, e teu teu, si o vaalele, ai moa mai tele, e si lau mai le ue. Sei! O le iʻa lea o le tuli ua tusia o le iʻa faifili, a toga fau mea, o Iesu e moli, i moli moho Victoria na sue i le nuu o Peretania, mai ia Salamatagi. A o ai se na te tautai, tautai mai o le sue, ina ua te mai le galue, a tau o atu ai le taisua e pupula. I lau nei faiaka, i lau nei faiaka, au e lau nei faiaka.